¿Alguna vez has visto a tu gato hacer esto? Parece raro, pero tiene un nombre. Se llama castañeteo dental. Y ocurre cuando un gato ve una presa, pero no puede alcanzarla. En ese momento, su cerebro entra en modo depredador total. Primero, la fase de frustración. Quiere cazarlo, pero no puede. Segundo, instinto puro. Su cerebro está ensayando el momento exacto para cazarla, como si practicara a atrapar su presa en tiempo real. Y esto ocurre cuando está completamente concentrado, casi siempre mirando pájaros e insectos. Tu gato, aunque esté en casa, sigue siendo un cazador. ¿Qué ha pasado con el tuyo? Esto es Animal Explora. Sígueme para más videos.